Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig. Magapalayag na sa siningadlaw sang Sabado, ika-28 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sobra na lang isa kadlaw kag magapatigayon na ta sang enhanced community quarantine o kung ECQ diri sa palibot sang Bacolod kag Negros Occidental. Nangin masako ng halos kalabanan sa preparasyon sining 14 diyas nga ECQ.
Kabayunta nga ang halos kalabanan nga mga barangay officials, barangay health workers, kag barangay workers silang mga frontliners ta subong sa pagpanagtag sa mga home quarantine ID. Pero ang iban sini daw pamatyagan kunuga utingol pa. Isa diri nga ginareklamo ang barangay Tangob, atensyon Kapitan Villarosa. Anong ginahimo mo das barangay mo yakap man? Kung hindi ka kasangkol, labi paglayas dira para nga maintindihan mo kung anong dapat mo nga ilimuon, di kay itugyan mo ya imo sa mga barangay barangay purok officials mo. Ang purok officials man o truman, kay daw gapangita pa ya silan. Why na niya partido kung partida? Ka mga animal nga klase, ka mga tao niyo. Pwera lang sa mga mayo dira, no? Pero ang iban sinadag, ginabaligyan nyo pang alkohol da, ka mga animal nga klase, ka mga tao ni nga, why ka mo kwarta? Sus Mariones, sugo man isang kapitan nila, kayong utro man yung kapitan nila si Villarosa, saliman lang ka nga dira, nga daw wala man kay balo, sang obraya dira sa barangay Tangob. Pasensya gid, nga ginagamit aning term, kaya mo na ni Tani ang tiyempo nga magbinuligay kita mo. Wala na mga partido din ginambalande. Ang inyo ya ka animalis nga klase sang ginahimo niyo iya sa barangay Tangob. Kadamo sa mga reklamo from barangay Tangob nga ginatinder ta dire. Mga kaaksyon kay sobra ibasta man ang ginahimo. May nakabato na sa mga quarantine pass. Pero ang iban dira wala pa gid iya magkabaton kay nga ginapili lang nila, tanad yung ginahatagan nila. Na anong klase ka mga barangay officials ni man? Ka mga bastos klase, ka mga nag-opisyal pa kamo sa barangay, da nga magamo kamo sina? Dapat ang ibanda nga mga barangay kagawad, tingog kamo. Kaya hindi nini pwede nga pawalaan ta. Hindi ni pwede nga isikway tang kada isa. Kung sino man ang nabutang dira sa inyo sining nga lugar, amo nang dapat makaangkon sang isa ka home quarantine ID. Kung mag-issue sang home quarantine ID, kag kung may justification, pakayuan mo sang identification, any identification card ang issuehan sang home quarantine, no? Amo lang naman ang isa nidra, hindi kayo magsali pataya ka pa o tingol. Anong bot mo sing ganon iya? Anong bot nyo sing ganon dira? Tandaan nyo na mga kaaksyon, ang ining nga bagay, amo ni ang makabutang sa ital-ital sang inyo sining nga pagpungko sa mga barangay. Kay kamong frontliners, mga barangay officials, itanong nyo gid sa pinsar nyo, mga barangay officials, kamo ang frontliners. Ang mga barangay officials, barangay workers, kamo ang frontliners ni. Hindi nyo man pagpili ang tao nga taga nyo sang isa gid lang ka home quarantine ID. Amol gid lang nang ginagamit nila. Para nga bisan paano pagwa nila sa inyo barangay, mayara sila ipakita alang man na nila gamiton sa kundin, gamiton na nila within 14 days. Kag kung pagtapos na sang 14 days nyo, pangbawiya kag ipaslak sa nawong ninyo para makita ninyo. Di kay kung kaysa daw kabudlay ni sampagaron ng mga barangay officials. Ang aton sini nga DILG, atensyon na kay ginapamulitika na nilang mga tao diri ho. Di kadamo na sang nagdangat diri nga reklamo sa aton sa Aksyon no Radyo nga may mga barangay officials nga ginapili lang nilang isyuhan nila iya sang home quarantine. Ano na ginabakal ninyo? Ginabaligyan ninyo ng papilis nga ina? Ang ID nga ina? Sus Mariones. Abi atensyon man sa tagdumalahan sang Association of Barangay Captains ta. Abi mitingan nyo man ang mga barangay officials naton. Kay Lady Glaze Gonzales, ang EBC President ta diri sa syudad San Bacolod, nugay sali ka pabukot sa imo sining opisina danay ABC President Gonzales, libutan ninyong mga barangay officials. Lantawan ninyo kay kadamo sang reklamo diri sa aton. Ano pa na pagwaya sang iban nga mga kaaksyon ta dira kayara lang sila tagsa ka mga puluyan nagahulat sang quarantine pass. Nga pag-abot sang Monday,
may gihuon sila gilayon nga ipakita sa mga concerned agencies ta nga naga-check sini kung authorize ini sila nga magwa. Pero kung wala sang home quarantine, anong gwa sini? O di gutom? Ka mga animal nga klase, ka mga tao ni. Mayara pa gani nga ginabaligya pa nila tag 20 ang quarantine ID. Tag 50. Ano ka mo yaman? Huwag ka mo mga batasan klase ka mga tao? Sus Mariones, pasensya gida kay hindi tanan ni bali wala ang klase sang problema. Dapat magbinuligay kita sa subong nga krisis tungod kay COVID-19. Hindi ta na pagkabigon nga kung diin ka nagkaligad nga eleksyon, kung kay Juan de la Cruz ka, dito ka lang mga yun, ano paghatag sa to kay Perdi man gani? Ay, oo. Pagkarunan talang na mga kaakson, kay may panumdom ang city officials naton, ang DILG, angot sining pagtagtaganay sang home quarantine pass. Take note bisan diin ka pa, kung ara ka nag-star sa among nga barangay, dra ka pangayo sang home quarantine pass. Isagid lang na kay di pirmado sang barangay kapitan da. After sina sang home quarantine, wala naman na. Sus, anong sali nila ni ka pautingol ning mga animal nga klase ka barangay officials sina? Pasensya gid kay nausar tayo ni kay halin pa kay na nga pagtatapta sining mga problema nga nagaduging dire, nga nagakadto, nagapalabot sang reklamo dire sa Action Radio. Di man sila abi mapadangat reklamo kundi sa Action Radio, sa mga radio stations. Sus, do kabudlay no? Pagkaronan talang ng mga kaksyon diri sa aton sini nga pangalaga dinupdanay kita tubtob sa tagna na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Sa kinanta nako ang inyo kaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Otro pagining bulang da sa Kabatangan no sa siyudad sang Talisay. Sa mga kapulisan ta sa siyudad sang Talisay lang tawan ninyo kung madayon ini buwas kay sige nang pagpanglista nila sang mga tari-tari kag inugbulang nila. Na anong klase ka mga tao diya? May fiesta pero wala tamay mo amo ning sulundan ta dira sa Dakban wasang Talisay sa Kabatangan. Ilawagon ko ng mga lugar nga ginapang butang dire, preparar na kamubulang ninyo da? Di nyo na pagdayon na pa, kay basikon kadamo sa malaskaran dira nga mga bulangero ta. Amo nang athag da. Sa Kapitolyo Provincial, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia, Skeletal Workforce sa Kapitolyo umpisa, Lunes planchado na. Sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, DSSD plano nga ibutang sa isa ka pasilidad ang mga homeless nga pamilya sa siyudad sang Bacolod. Ang isa daw ka hotel nga daw, hotel ni Juan de la Cruz na hindi man na aton, iyan na sang tagiya mo. Kung pwede maayo tananay drabla sa may tubang da sang Gaisano ho, may hotel da nga ragsira, pwede lang na maayo sang mga city officials taguro sa tagiya nga pwede ta gamiton for home quarantine. Pwede taguro mo dang hotel nga tubang bla sang Gaisano Mall, Gaisano City bla, do nagkuanada mo nagsira na. Basi kung maidiyahan na sa mga public officials ta, actually ready naman ang home quarantine area ta, pero mas mayogid nga mayara kita mga plan A, plan B, plan C, tubtub nga matapos kag malikawan ta ini ang COVID-19. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa,
Seguridad sa Bacolod City Police Office para sa Enhanced Community Quarantine planchado na. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Brian Morden, kapulisan sa probinsya wala sang may naglain pamatsyag sa sulod sang duwa ka semana, apisar nga yara sila sa check-up points. Mayong balita na, kay para sige-sige lang aton sinay nga mga otoridad. May nagapatrolya, may naga-remind, may naga-conduct sang checkpoints. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Jan Diaz, Barangay Tangob Kapitan Olivia Villarosa, maghahatag lamang sang quarantine pass sa mga rehistradong residente sang ilang barangay. Kundi kalinti nga klase ka tao na. Ay, pasensya gid, no? Ay, oo. Samtang sa balita naman sa special assignment, balita ni Aksyon Artay Hupon, MBCCI abansing naghatag sang sweldo sa ilang mga empleyado bilang pagpanghanda sang Enhanced Community Quarantine. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita sa out of town sa siyudad sang La Carlota. Ang Barangay Robles SK nagpanghatag hygiene kit kag nagpreparar sa mga food packs para sa mga pigado nga pumuluyo sang Barangay Robles. Sa balita naman sa kay Aksyon Tomon Forte sa Dakbanwa sang Sagay, handa ng syudad sang Sagay sa pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine sa Lunes nga adlaw. Sa siyudad sang Cadiz, kapulisan sa siyudad sang Cadiz preparado para sa igapatuman nga ECQ. Samtang sa aton sini nagapangunang nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato mas random drug testing sa COVID-19 dapat nga patigayon sang Malacañang. DILG Secretary Anyo ginmanduan ng PNP nga tutukan kag arestuhon ang nagapalapta sang sala nga balita. Paano yang sala nga giho sa mga barangay officials? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines mabatian sa dili ginawang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Pero antes sina mga kaaksyon, ginaabi-abitan ng mga kaaksyon tadira via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Nga naka-tune in na nagapamati via Facebook Live, nagapadala sang ila siling nga mensahe. Kung natagan ta lang ni Talupangod na nagapadala mensahe ni sa Facebook Live ta, matapos ang oras ta, hindi ta panis lang isgutan tanan mo. Sige lang, padala lang mensahe ninyo, basi magka-time ta karon pang basahon tayo na. Kag sa aton sining nga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion,
and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask you. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact
that it has missed us and our Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:12 ng aton oras diri sa aton sining pangalagan 12:12 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dira naiho para sa inyo kasayuran ug galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties amo ni siyang quarantine nga nagapanubo sang glucose. Visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo DTX 500 capsule. Ang gamiton mo adlaw-adlaw mabakal sa mga sukin inyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakali na sa online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinaagi sa www.kalusuganian.ph. Kung gani sa Facebook page sang Kalusuganian. Sa mga Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:13 ng aton oras. Hindi na tamaguyang pasang tiyempota. Kantuan tagilayon ng mga balita nasyonal. Iga balita ni Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa mass random drug testing sa COVID-19. Dapat nga patigayonon sang Malacanang. Kag kalakipman mga kaaksyon ng DILG Secretary nga si Sekretary Anyo, ginmanduan ng PNP nga tutukan nga arestuhon ang nagapalapta sang sala nga balita. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Ginahingyo sa karon ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda sa gobyerno nga tani umpisahan na ang pagpatuman sa nga mass testing para sa coronavirus disease 2019. Sudo kay Salceda, pinaagi sa nga mass testing, may baluan na sang gobyerno ang mga lugar nga ginakinahanglan sang intervention. Dapat man nga makapatigayon sang random testing sa tanan nga persons under investigation o kung PUI kag masa dapat pabaskugon ang contact tracing sa National Task Force. Ginapaprepara man sini ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga dapat makapatigayon sang lapnagon nga disinfection agon di maparalisa ang health sector oras nga matabo ini. Tibangod sa pagbago o kung pabago-bago sang sitwasyon kada adlaw, ginpahag ni Salceda nga dako ang bulig sang enhanced community quarantine apang hindi ini magdugay ang kaepektibo. Ang mga datos nga makuha diri ang importante para sa mga masunod nga tikang nga pagahimuon sa nga gobyerno. Nanawagan naman si Salceda sa Department of Health nga pabaskugon ay kasarang sang mga hospital pinagi sang gilayon nga pagbakal sang ginatawag nga mechanical ventilator. Samtang ginmanduan naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang Philippine National Police nga tutukan kag arestohon ang mga tawo nga nagapalapta sa nga mga peke nga balita o konsala nga impormasyon nga mahimo magabutang sa katalagman sa pampubliko o kung ikaayo sang publiko kag amuman ang halinan sa nga pagkapanik sang mga Pilipino.
Sunod diri sa kay Anyo, may ginaresto na nga 4 ka mga individual ang PNP gikan sa Laguna kag Cebu kag sa karon nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Samtang may panugyan diri si DILG Secretary Eduardo Anyo man sa gihapon, nag-apelar ini siya sa mga trabahador nga na-stranded sa Metro Manila nga luyag magpauli sila tagsa ka probinsya sa tunga sa nga Luzon-wide Enhanced Community Quarantine nga magpabilin na lang kung diin man sila subong nga lugar. Suno kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya nga hindi na tani magpakatig-a pa sang ulo nga magpuli sa probinsya. Hambal niya, any person is a potential carrier. Te gustuhon nyo bala nga magbalatian ang inyo man nga lugar o magdala ka mo sa nga balatian sa inyo lugar? Ang manhambal niya Malaya. Tigin panumduman ni Malaya ang publiko nga ginapatuman ang Enhanced Community Quarantine agud matap na ang dugang nga transmission sa nga COVID-19. Ginasulit pa sang Tiglikom nga wala sang kamatuoran ang nagwa nga impormasyon nga may extension sang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine kag siraduhan ang tanan nga public market. Samtang madugang lang ko balita National Action Rex kay man sa karon duha na ka staff sa nga Senado ang nagpositibo man sini nga COVID-19. Ang isa ang consultant ni Senator Pia Cayetano samtang isa naman ang staff ni Senator Ramon Bong Revilla. Sunod kay Senate Secretary Mayra Marie Villarica, nagtambong sa March 11 session ang consultant ni Cayetano pero wala ini nagsulod sa special session sa Senado sa tung Lunes. Ininay kaduha nga staff ni Cayetano nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang ang staff naman ni Revilla ang nakakonfine subong sa hospital sa Cavite. Titlag ini siya ang nagapadulong sa Senate premises sadtong Marso 16. Kag ini man ang nangina rason sa pagpatigan sang lockdown sa Malacañang tungod sa nagadamo sa gihapon nga kaso sini nga COVID-19. Samtang ma-update lang ko Action Rex sa global death toll kag mga cases and recovered. Ang global cases subong positive cases sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 597,267. So lapit na tunga sa milyon, masobra na tunga sa milyon. Ang nagkalamatay naman ang naglambot na sa 27,365. Ang mga naka-recover naman 133,363. Samtang diri sa Pilipinas, ang pinaka-latest nga kaso 803, ang mga nagkalamatay 54 kag ang mga naka-recover 31. Update kag balita nagikan sa News Center. Pila to ganing Philippines? 803. 803 na. Tapos ang deaths, si Action Rex, ako nagkalamatay, naglambot na sa 54, samtang naka-recover 31. Ang sa hospital ganito, mga pila to? 800? 803, Action Rex. Gul, pila mo kagapon, 707. To bala mo, tapos pagka, 803 na dayon. Grabe, no? Nakadasig lang kita, Action Rex. Labuton niya ta sa ngaan tao, kag mag-untat na sa blatan niya. So, ang Hindi mga na sa padamo pa. Oo, correct. Way pa, wala na may magpasaway. Pasaway subong ang mga barangay official. Lain naman na Action Rex, mga pagkapasaway. Do tig-an na gin-action Rex, need na gid basaw ng executive order, no? Para kaintindi. Dapat may manog translate na sila siguro. Oo, kaya do para hindi ko maintindihan nila. Hindi ko maintindihan kung English. Sige. Sige. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Doral Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:21 na nga aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagad. I-check ta si Action Jan Diaz sa patrol, hibaloon ta ng sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod, plus ining sabat sang bulutanog nga klase ka barangay kapitan sa barangay Tangobo. Kadugay na ni siya nga sali pa ni siya kapabilin sa pwesto. Ngara pa na da siya. Kay ti ginilihir sa sang tao, sir mo. Gani man. Pero ti dapat ayo.
Ibalon tanang sitwasyon sa palibot we have aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon na Jan? Hanap ko na. Ariala ko na. Was ko na. Ariala ko na. Gani. Pero karon nga hapon, ako na kita nag-report diri sa Bacolod Talisay border sa Danan Lagson, diri sa area mismo sa Barangay Bata. Kabalo kaso ni hapon na matamat na madiri nga nagalaba ang pila sa mga passenger bus kinagapasulod diri mismo sa sulod sang Bacolod Action Rex. Pero ang aton diri sa papatring sitwasyon ay isa lang diri aton obserbasyon sa palibot sang sulod kag common ning obserbasyon nga social distancing wala ga kasunod even sa mga merkado sa pila ka mga galawadan blasang kwarta o mga pawn shop Action Rex. So, mugin problema kay na. So, nga mga polis kunabi mga station commander, sila na mismo ang nagapangkadto sa mga kuluan kwarta ka nagapangsaway, sila nagapastar sa mga nagagawad, sila nagapastar sa mga nagkakwasang kwarta. Kay kung papay, ala nila, aga ginutok Action Rex ang area mismo, no? Pero ibalik ko rin sa itong area, karon nga auto, ari kita mismo sa may holding area sa nga Bacolod at Talisay border sa area mismo sa Barangay Bata Action Rex. Pero nga po na light to moderate ang traffic situation diri na pila ako mga pribado kasi nakyan kita nga makita nga nagabiyahe sa liman hapon. Maayo diri kay mas systematic ang ila diri nga pagplastar. May tatlo ka mga lane nga na parteriser sa nagkarelahin nga sa mga salakyan. Ang tanan Action Rex nga mga business o passenger buses dito tanan nagalabay sa left portion kung pasulod ka sa Bacolod. Even ang pila ka mga delivery van, delivery truck, di pasero nga salakyan, jeepney kagiban pa. Basta sa public vehicle ka dito kagin malabay sa left. Di mas maayo na nga nakabalo na sila kaya para kung pasulod din sila, hindi na lang magsinurisas kaya magtuga pa sa malubog at traffic kaya plastado na, no? Dito na sila kinalamaglabay. Ang mga privado nga salakyan naman, mga sedan, auto na, pick-up, SUV, kagiban pa. Ang tunga ka lane, inablang may traffic barricade, check may canopy, dara na sila galabay, Action Rex, dara sila kinala maglabay. Kaya kung gasakay kaya sa privado nga salakyan, pwede mo malang tayo ma-roll down ang imo naman yung window, tapos i-check sa nga pulis o frontliners, ang imo dara nga temperatura, i-check nila kung nagakigo o kung proper scanning procedure, and then i-check nila ang imo mga ID kagiban pa. Ang ginobra nila naman niya, diri sa may right side, naman yung lane nga na parte ni sir naman, sa mga tricycle, mga motorsiklo, no? May mga upod ng mga pasero. Importante, wala lang angkas. Kaya ginadumilihan din ang pagpangkas Action Rex. So, bawal ang angkas subong. Kung may angkas ka, nagasunod sa may border, tipo ka na ugo na imo angkas, paulaton ka may isa diri holding area, nga ginparte ni sir ang aton nga mga kapulisan Action Rex. No? So, may holding area diri, kaya diri na sila mapastal, diri na sila Action Rex nga ahulat sa ilang mismo nga mga upod man. Kung may gingkatuan na kang mabalik man ang sa sunod sang Talisay. May pila ka mga delivery van nga nakabutang nabi nga of course damo pagid sila subong aksyon dyan? Select? Damo pagid mga tawo? Damo pagid mga salakyan? Damo pagid klabas ang pila diri sa may Bacolod sa area. Pag-abot naton diri mga few minutes ago dito pa nalabot so may isa ka aksyon si kuno ng taon mo sa mga lapit na rin sa kilometro ang pila sa mga salakyan diri. Ilabi na mga di pasahero nga jeepney. Pero tigit kadamo karon ang nagabiyahe pa sa Gyapon. Ngara pa man nga nagapasulod yung mga single nga motor bala. May nagapalakaton pa gani kung matsempuhan mo, especially kung randong lang halin digdol posible sa may Ayala lakat-lakat lang. Pero kalabanan sila mga tricycle, single nga motor, pribado nga salakyan. Ang sulod naman niya sa mga di pasahero nga mga salakyan nagapat man ang kalabanan dari sang social distancing. No? Ang importante, hindi ka man niya pag-i-allowed nga makadiretso kung wala ka nakafollow sa social distancing Action Rex. Kaya kung once kita nila nga notebook ka mo, hindi good pwede. No? And let's check tabi si Sir Saison Subong sang police station number 3. Sir, good afternoon. So, ano man, ang sa tunga ka lane, para lang sa private, o pwede lang kung ligwa naman masudan. Oo, kung ligwa man lang kita mo man. Pero usually, ang inanga lane na nga wala sa trapal, siyempre sa mga taas na vehicle. Okay. Oo. Ang motor na, aring nga lane ni. Oo, kita mo ka lane, ligwa man lang. Pwede lang ang gamay nga salakyan, ang nubo. Nubo, na.
30 na, may ginapang-hold ka mo, mga ano na sila, mga angka. Ang ginapang-hold, ang ilang temperature, more than 37.5. Kanyara, ilang. Celsius. So, sa rason na, si init ang kimputa. Ti, kasobra, inapasan tayo na mo ang tinong tubig. After 10 minutes, i-scan what? So, wala pa mati-minutes pasaway. So far, wala pa may nag-lamit ko. Hindi ko perfect naman. Actually, nira ka mo na. Galing ko lang ako mention. Galing kayo na kontrola. Di siyempre, sa damo-damo, reklamo. Oo nga, ako naman niya. Sir, kung ma'am, kung hindi ka, may authority na kami magtakop sa inyo. Kung hindi ka magpating, hindi ka naman nausulan mo. Okay. So pag pulis na, silanda, naog, maulat. So meron man niya mga minor nga dito, wala ID, mulat namon, may cellphone, hold namon, tawagan nila pamilya to, relatives nila, tapos sugaton gabi, para nakina. Ano kita-version na? Sigurado. Oo, pakitaan naman na ID ang nagsugat. Kung wala ID, sige ba, ini-picture da, maupod mo sa pamilya. Sir, bago namin nakabot naman nga donasyon dito kayo. Oo. Hindi ka din, no? Hindi man na. Pero at least importante damo ka bulig, no? Then, actually, damo ka bulig. May ara ko nga yun pang sabi nga ayo, kasi meron man sila extra gloves. Kita mo naman, may augment naman sa subong army. Wala ko na nagamit lagi pa ni Sir kita, no, dira, na magbulig sa security na lang sila. Karoon, sure ako naman sila huwag na kami gloves para sa amon na Bureau of Fire, HPG, MPG, Red Cross, Andy Whites, wala kung Sabado Domingo. Okay, DepEd isa may ari man sila deploy. Amo na sa DepEd, School Nurse, Gio. Ako na sila, wala sang DOH, kundi sila na ang gintap para sa ginatawag thermal scanning. One is DepEd, School Nurse, Gio. Okay. Sige sir, thank you mga po. May mga po na. Actually, si Sir Saison, isa rin kamag yung mga supervisors nila mismo. Sa border Trisang, Bacolod, Trisay. Ano rank ko ito? Staff Sergeant. Master Staff Sergeant, actually. Sa isa sa mga ginasalik sa Liga, Andres area mismo, alin pa rin ang start rin. Ari na din si Sir Saison, nga nataplastan, kaya bulig-bulig, man sa may lugar mismo, Action Rex. Ano naman ang pinag-ordering nga sa person, ano man, karonanta na lang tong kay Sir Villarosa, o ibubo na lang. Bubo lang na. Ang kay Villarosa, nung nga balya? Ang palayag ni Action Rex ni Barangay Tangub Kapitan Noli Villarosa, nga karon hapon, posible magpanagtag na ako niya panatag yan Action Rex sa mga purok chairman, ini o purok president, ang mga quarantine pass no nga iga-issue sa mga pumuluyo dira sa Barangay Tangub Action Rex. Kaya ba rin ni Villarosa ang mga barangay o kung puro ka president, ang gaan niya na sa obligasyon nga magpanimalay-malay kag magpanagtag dito sa tanan nga mga pumuluyo. Magpamalay-malay kung pilion lang. Kaya nga ang explanation niya din sa ito niya, tanan ko nga barangay, o tanan nga pumulo, yung sila barangay. Ang mga baton sa iningil tawag naman sa Rex nga quarantine pass. Ang balagaling, kung hindi ka taga-barangay Tangub, imo residency, hindi ka pwede gaan sa quarantine pass. Kung ikaw nakapasawa sa barangay Tangub, tapos imo asawa taga-Tangub ka mismo, ang asawa mo ang hatagan sa quarantine pass. Pero ikaw nga hindi residente sa Tangub, hindi ka... Amo na ang balya? Nag-asawahay na kami gani para mag-isa na lang. Tapos ang asawa ko pa yung taga-Tangub. Ako hindi ko yung paghatagan. Kung sino man lang dang gusto nilang hatagan sa mag-asawa na. Animal nga klase ka ako ni. Amo na iya explanation. Bubuan ta karon ka pick up mo. Sige, yagid lang. Balya, sa rin po na ako rin sa Tangub. Hindi ka pag-isuan. There is a reason why nga requires na any government ID or voter's ID, for example, para ko na maklear nila
Pero ang magsiksi ng barangay or rather ang voters ID or government ID, at agin na responsibilidad sa purok president. Nga sila ito mag-counter-check o mag-verify nga ilagaan mismo ang Sunrex ang pumulyo sa barangay Tangod. Available na ang ining mga quarantine pass na ligad pa, ginahulat na nila kung tiyempo, kaya actually ang balaga na i-assess. Ginahulat pa nilang tiyempo nga, anong ginahulat nila aksyon dyan? Actually, yung una, yung Direction Rex, isunatunin ko na nanay nga i-assess yung sitwasyon. Hindi, kaya ka pamulitikas siya. Mas posible, depende. Kaya bali, i-assess ko ng sitwasyon kung ano ka-epektibo ang quarantine pass Action Rex. Inaano ka mango nga klase ka pang gobyerno ni aton eh. Natin mo na nga karon, ang malati pa nagtagya ang mga quarantine pass sa mga purok president, sila na magpanglibot. Otro man yung mga purok president, kada dapat atensyon mga purok president ha. Kung kulang na gani para sa inyo, pangayuan yung gid si kapitan nyo to. Oo. Kaya para manasa tanan. Para manasa tanan, hasta ang duration sang quarantine pass is only April 14, di ba? Kung mag-normal naman ang sitwasyon nga, sali pa tayo ka quarantine pass na? Kaya ang pagpayag rin ni Villarosa, kinahanglan ko na strict doon, tinali, balakon gaan, quarantine pass, sa mga persona. Kaya ano niya ng quarantine pass? Kung isa man lang hatagan niya sa isa kabalay, abi, ano niya na, abi, bayluhan niya ido? O bayluhan niya manok? Abi, i-explain kapitan, be? Kung istriktohon mong pagpanagtag nga isa lang sa isa ka pamilya or isa ka balay, isa ka bilog lang ihatag mo da? Abi, ano niya na? I-striktohon niyo ko, no? Kaya ang bali Action Rex, nga basen gaan, basta quarantine pass, maglagaw-lagaw lang, kundi magkadto, o grabe. Hindi gani kalagaw, kay gina-observe ta na, nga may mga pulis nga daan nga nagalibot na. Paano na sa kalagaw, kapitan man? Hindi kay action dyan, no? Si Kapitan Villarosa yung ginahambal ta din. Dyan. Dali lang kayo nautod siya. Action dyan. Action Rex. Nakata mo na, kami, ambal, at is Kapitan, depende kay Kapitan, nakata mo na yung pagpayag sa atod, nga gusto yung strictoon eh. Kaya muna, tali ko no, gusto yung sila barangay at tagtaganay, gali kay para mas madali, pinagtag na lang sa president, yung sila ito para mag-aan man sila sa responsibilidad na mag-counter-check na papanagtag mismo sa mga pumuruyo, ini nga quarantine pass ang Sovex para mas mapusan sila mismo. Makadto siya kuno sa studio, karon sa gabi. Si Kapitan, sino na? Kapitan Villarosa? Villarosa, makadto siya kuno karon, masabat siya kay Action Brian Morden. Sino man na di matipan sa iyaman? Matubangay na di sila? Na ano? I-open na lang linya mo kay garat sa nanay, tanga dua? May pagpayag Action Rex, sige. Ni Kapitan Noli Villarosa, may angot sinitri. Hindi ko na parang isa natin, ano mo naman desisyon na mo naman ito lahat na mo sa purok, kung mga purok opisa ito mo lahat na balay tayo. Asa mga ipangatag na lang ha? Kung na din ang gusto nila, probably amo na ko ng mga tabo. Pero hindi ko ito pasuhan nila di ka lang mo, okay kami. Ano yung mo ang gabi ng barangay, pag anong gusto nila, sunod pa lang kami, so alam mo niya, disposition, alam mo kita nag-monitor, sinjan. So ako niya, napatawag akong sa president, sila na lang may identify, kakipangatag na ito, katatalay. Sino may identify? So saan nyo kami palagtagkap? Wala ka pa na kung kalasubungaw? Sa Monday pa mag-start. Mamangkot ka pa imo yung pangdakop? Kasi kung ano hindi mo nagkakapangan ako pa? Ano nyo kasi kung hindi mo nagkatigal mga inyo, aray na mga aksyon niya to. Hindi na ito kapagtigamay sila. Sila yung mukha niya ang korpyo nyo. Ordinansya na yan, lahing na ang korpyo. Ang korpyo, wala man nila kinapangako, ano to mga tao, wala man Japon, kung korpyo kinapalik mga sa barangay, dapat pasuot na nilang korpyo na para wala may maglagaw-lagaw. Kahit yung mga pulis ko mo. Ay, nugay ko ng mga pulis na, ano na siya? Kuna kantuan ko na siya. Action dyan? Saan nyo pa nagtagka? Action Rex? Ano to, ang balyan, ano nga mga pulis na? Sa Station 8?
Ginatumo dyan ang pulis sa Station 8 nga ano nga mga pulis na kuno? Ay kuna siya, i-operate ko na da siya. Muna kita lang sa balaya, hasta mag-aga. Ay ba yung sana niya ito pwede nga maragdag na. Pero sino may mag-ayos? Okay, may nagpamangkot na kunukap nga, tiginanglan ID ko no, mga ayaw sila quarantine pass. Hindi, pag na kami na wala na, tapos sila nang kasulat pa sino may, pero baka na nag-president sila, pag kami na, as soon as possible na. Kasi hindi na kinalala ng ID? Ang ID, ang pro-president ang natuya, ma-identify sila. Ikaroon, konflikto na, kakain ang ID mo, naglain man nga, mo sa quarantine pass, hindi pwede na ID mo lain, ang nasulat disiplin ko, ang ID mo siya hindi conflict mo nagyapon, dapat siya ang quarantine pass. Ay man, huwag i-check kay balon eh. Ako kita dapat siya ID man. Okay. Pero Kap, dapat taga-tangob lang eh, tanggaan. Kung hindi ka taga-residente sa tangob, hindi ka taga-tangob, let's say, nagkapangasawa siya, taga-tangob. Hindi siya pag-ismod sa quarantine pass, kaya wala na supposed to lang kung hindi ka na yung magwa, kaya yung kalabanan, so kung kulinan sa quarantine ka. Ang mga nagkapangasawa, hindi taga-tangob, wala na natamang ginapagwa. Hindi taga-pakulot. Pag sa na nato, person under monitoring. Okay, so dapat taga-tangob. Ang taga-tangob, hindi kung siya na household. Pero dapat tayo siya kawamanay. Siya pa na ayaw naman di kani. Kick pa kami. Kaya na, kung may kagaling po natin, bukas makik ka lang niya. Wala mo na issue. Kung gusto mo ayaw ka mo, kita mo, hindi na piting mga taga-tag lang kita. Kaya karong mayara na isyuhan dyan na abon niya, ang posible magkanto sa banako para mag-score, nagkantuan, maglibot-libot, o pagkakasya Ay, mo. dugog-tas ko si Mukap. Tama na action dyan? Oo, itong pagpayag na rin ni Kapitan Noli Villarosa sa Ano to, no? Taga-radyo? Ano to? Dumi na mitlangan to sa taga-radyo? Hindi ang taga mapabarangay. Kung di ko makadto ko, no? Masin na ito may katawang kang alainaw. Kung mo, Anyway, ang hambalya nga kung hindi taga-tangob, may isyuhan ID, makadto sa barangay Banagog magsuyop. Kanami, isang radar yan. Ikaw to, bisuyop kap? Para mabalaan mong katuntuhan, dara? Kung ano na da? Amalya, amo na mga pinaka-possible activity ko, no? Base may imo, balang? Kung base ko hindi ma-control mayo ang pagpanagtaganay ang head sang pamilya amo nang hatagan sang ID. Tapos kung nagkapangasawa kaya taga-tangob, kag ikaw ya hindi ya taga-tangob, hindi kaya pag-isyuhan nga mag-asawa kamo nga duha. Ay kamango. Amo nang iyang ano na siya man? Anyway, tita mo na kaya na kwata ng informasyon kay para sa total naman tagpalamati kay naibaran tiap ko sa Radyo Bacolod nakabatuan kita sa pinagkama-report kag mareklamo may angot sinip sa pagtaganay sang quarantine pass sa kinanglan ng gidman sa palabuton nga Lunes. Balik tagikan sa Bacolod tilibot sa Bacolod Action John Diaz so sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita gikan sa patrol. Tirespituhon ko na kay kapitan ka sa barangay pero mas mayo pag-resign ka na sa barangay mo para nga mas mayo pagid. Ako yung respeto ko, kapitan ka mo. Pero mas mayo nga mag-resign ka na as barangay kapitan or punong barangay sang barangay Tangob. Para sigurado, pamatyagan ko sa imo, piho ka. Ay, ho. Pero respetuhon ta ng palayag ni Kapitan Villarosa. Iyan ay pahayag, pero ti respetuhon man tani ang ginahambal sang pumuluyo mo da. Hindi kay kung nakapangasawa ka taga-barangay Tangob. Kung nga hindi ka pa yan nakarehistro sa barangay niya, hindi ka pagatagan niya. Quarantine pa sang asawa mo yung hatagan niya. Kanami sang radar mo. Kung ang banabi permito yung gagwa, kagamutong magkakuan, di mo saya pag butangan ngalan, bisan sinulang da sa ila, basta mag-insaktuhan ay sila, nga kung sinong hatagan sang ID pass, amo nang ibutang sa ID pass ang ngalan niya. Hindi kay kung hindi to si Juan de la Cruz, piliton mo gid. Inartulik nga klase sang istorya, kung sino ni makadisiplina siya, ang DILG ta, tulog man niya. Do pamatyagan mo, subong sining nga mga
Tiniondo, wala man gagios ang DILG ta? Anong klase ka, kwaniman? Ay, oo. Kanami, gid. Kantuan ta si aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kapulisan sa probinsya, wala sang may naglain pamatyago sa sulod sang 2 ka semana na, apisar nga yara sila sa gyapon sa mga checkpoints area. Ibalontang report ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action, Bri! Action Rex, pasmagid kita, no? Kaya nga tonsiring nga mga miyembro sang Philippine National Police nga nag-risgo man sang ila sini kabuhi, no? Sa dalanon. Labi na gid nagapatigayon sang check-up points, so kung na-check-up sa mga nagasinulod nga mga tao diri sa siyudad sa Bacolod, halin pa nagligad nga semana, nagapabilin sila Action Rex nga maayo ang ila sining kondisyon. So diri kay Police Major Edison Garcia ang spokesperson sang NOCPO. So far, daway magidman sang may nagreklamo, daway naghambal abi nga mapahuway lang anay kay lain ang pamatsyag. So nagalaom ining si Garcia Action Rex kag mismo man si Police Colonel Romeo Baleros nga tungtong matapos ining pag-away batok sa COVID-19 ang mga kapulisan ara lang gyapon sa malusog nga katawan suno sa iya. So ining 2 ka semana nga nakaligad kwan pa ni kuno inang daw ka exercise pa lang sa ila ang ginabantayan pag nilang grabe nga trabaho sa pag-umpisa na buwas o kun Lunes kadlaw Marso 30. Ining enhance community quarantine na gid mismo sa diin nga hindi lang kay maka mag-standby ini sila sa mga check-up points kundi magalibot-libot gini sila gali sa ila sini pinaka area of responsibility suno kay Garcia. So nagapangabay siya sa kapulisan nga kung inog pahuway nga mga oras dapat magpahuway gid sila matulog kag maghatag liwat sang energy sa ila kagalingon kag hindi gid magkalimot nga mag-inom sang ila sini mga vitamins sagin provide man sang PNP para padayon ang ila sini nga duty kag hindi man sila malapnan sang ginakatawag iyang COVID-19. Action Rex. So far so good tayo Action Bri, no? More pa tayo na pupusigin na magtrabaho sa para matapos sa problema natin sa COVID. And then we should do more since na implement na tayo ng ating ECQ, Enhanced Community Quarantine. So may mga distributed naman tayo ng mga vitamins o health para yung health natin mapanatili na maayos kasi bukas we are planning to deploy 100% of our personnel in the field para start the ECQ on Monday. Yes sir. So meaning mas bulubog at naging nga trabaho kumpara sang last 2 weeks or nga na sila sa isa ka check-up point area. Yes sir, exactly sir. That's why ating tayo sa ating mga kapulisan na pag may panahon na magpahinga talaga kasi marami tayong oras na bugulin din natin kapagsada pagka oras ng trabaho. Action Rex, sa nga porosyon sang palayag ni Garcia angot sining trabaho nila katubangon pagdidiwat sa masunod nga semana. Balita gikan sa NOCPO. Action Brian Morden nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Paring ang Hilo Amaro, may lang pag-monitor. Parikoy. Niya daw stress kagid sang mga report mo. Ay, oo. Sige lang parikoy may lang pag-monitor dira sa Camellia Homes. Angelo Amaro. Ay, parte Sige, kantuan balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center.
DSSD plano nga ibutang sa isa ka pasilidad ang mga homeless nga pamilya sa siyudad sang Bacolod. Plus na no ang reaksyon sa tagtaganay ni sang mga opisyal sang siyudad ni nga ginpagi sa mga barangay officials paniway ni pangrekta na lang ni kay. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, subong nga simana or ano man nga daw subong nga simana iga-inspect sang DSSD Bacolod upod ang City Engineer's Office. Ang isa ka pasilidad dito sa area sa Abada Skies, may barangay Vista Alegre. Action Rex, nga amo na siyang gina-target or gina-eye sang City Government of Bacolod nga ibutang ang mga persona kung pamilya nga wala gid sang balay, mga street dwellers. Action Rex, kasunod nga ipaidala ang Bacolod City umpisa Lunes na adlaw sa enhanced community quarantine. So sa interview natin kay Ma'am Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, so si Action Rex, may aras ang ginatawag nga youth home dito sa may Abada Sky, nahamtang ini siya sa kilid gid lamang sang Bacolod Evacuation Center. Action Rex, hagamo ni siya ang ila sining padulungan para i-inspect kag i-assess kung bala posible diri pwede ibutang ining mga persona nga wala sang mga balay. Action Rex, no kay Tero ang ila sini target nga ibutang sa mga pasilidad di mo mga persona nga street dwellers o kung mga homeless kag ini ang iga-supervise ang anti-mendicancy team sang syudad sang Bacolod. Mayara na sang linya sang kuryente, may naman sang connection sang tubig ang ini nga pasilidad. Haring palihag ni DSSD Bacolod Head Pasita Tero. Ang youth center, tabla pero ikatuan pa to namon. Kag ilang tawon. Pila tong capacity, ma'am? Amo pa nang assess namon, pero dako na siya. Who will benefits ni gani, ma'am? Human nga first, ang human bala nga first phase. Human na nga first phase. Nga sa time pa to kaday ma'am kag mayor. So lang tawon ka no, kag i-feedback ko kay ma'am ang. Subong nga si ma-inspect niya, please. Subong nga si Mana ma-inspect niya. Oo, upod kami sa engineer. City Engineer's Office. Bali, sino da ang i-house natin in case, ma'am? Just in case, balaan mo may anti-mendicancy team man kita. So, basi sila ma-supervise. And then, ang mga street dwellers, kung wala balay lang homeless. Homeless. Basta, for disadvantage. Per family, kay family man ang mga homeless na mo. Action Rex, namatian si Ma'am Tero sang DSSD Bacolod. Bago gid lamang kita ng pakig-angot kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Sang gin-check natin Action Rex kung kamusta man ang attendance ni punong Barangay Noli Villarosa sa mga asod or series of meetings nga ginapatigayon sang syudad. Labi na ining guidelines sa pag-issue sining home quarantine pass. Action Rex. Ang reply sa to ni Kapitan Gonzales, not attending. Away gid siya gaten gali. Wala siya na ang reply. Ay, pinaggusto siya mo na galing ga pinaggusto man sa obraya. Away siya galing ka-attend dia sa mga meetings ang association o barangay captains. Di siya nga barangay man. Kung ako ni sa syudad tani. Ay, ambot lang daw kabudlay nga sitwasyon Action Dale kung mag-amos ni. Ay, kanami gali siya, no? Why siya gali attendan sa meeting sa mga association of barangay captains, Action Dale? Correct, Action Rex. Amo niya based sa confirmation ni Liga ng mga Barangay President. Namin i-report ni siya sa 888 bla, 4 presidential hotline. Dapat i-report ni siya. Ang ibang relasyon lang sa mga kapitan nagpalayag nga ang iba nag-adretso na yan sa Tulfo. Gali? So, amo ni siya, no, at ikabala naman kita, series of meetings ang ginakandak sa LGU sa Bacolod sa mga punong barangay para bala hapos, no, uniform ang mga policies nga gina-implement. Action Rex. Kulang sa mga pumuluyod, never na kamo maghulat pa. Kay halin pag-meeting gali sa mga association of barangay captains, why siya ka-attend? Ipa 888, 4 bla, tapos presidential hotline na siya. Dahil itirahan nyo tanan, bilog nga tangob tanong taon, di mamungol ng 888 ito ka mensahe ninyo. Kung may mga meeting bali Action Rex, ang iba niya nga nagapadala bala sang representative nila, it's either barangay treasurer, barangay secretary, pero ang iba niya kapitan, personally sila gid ang nagakadto sa mga pagsinapol sa mga liga ng mga barangay. Tila ang Action Rex, kung ikaw gid bala personal, nakabati sa mga policies nga dapat ipatuman sining ECQ, no, umpisa sa Lunes nga adlaw. Labi na nga may mga revisions
sa issuean sining home quarantine pass action Rex kasunod nga hapon kita mga adlaw nagwa ang executive order ni Mayor Bing Leonadia hag dito nabutang sa provision action Rex under sang EO nga isa gid lamang ka family member ang tugutan nga makakadto sa merkado, supermarket, bangko o kon remittance center o kon magbakal dira sa bulong or magadto sa mga pharmacy action Rex libre ini nga ipinagtag wala ginabaligya gina-require lang ang household member o sino dira ang representative sa kabalay nga magpresent sang ID bangod amo ini action Rex ang ngalan nga ibutang man sa home quarantine pass ang valid ID kinahanglan ni siya dalon kun magwa sa inyo sining nga mga panimalay from 4 AM to 10 PM para magbakal sa mga basic needs para in kaso nga may magpamangkot si mo nga police o kon in authority may rakasang i-present nga valid ID action Rex nga imo sining ngalan tugma man bala sa ginakapitan mo nga home quarantine pass action Rex. Clarification pagid action delo kung ang kwan bla ang ID pass na kung diin ka gabuto dito ka na makwa action Rex kung diin ka nga lugar nagatinera sa karon dira ka makuha kung diin ka for example kung nagaboard lang kuya sa barangay 1 ko makwa kay gaboard ka to. Kung dito ka nag-board sa barangay 1, dito ka man sa barangay hall, or ang kapitan sa barangay 1, siya na yung mag-release. Apisar, kung dito kayo nag-i-star sa barangay 2, actually, kung dito kayo nag-boto, kung di inang imo balay, boarding house, or ang structure, na imo siningal, dito ka makuha action Rex, or si kapitan, amoy ni siya ang magapamalay-malay. Ang B-Hertz, ang barangay kaya hindi mo na considered as butante mo kay barangay concern kag kabilugan niya nga concern action dahil mo hindi niya barangay voters yang kunda kay mo da kalang kadto kag isapyak sa imo to barangay daw hindi man na insakto siguro. Correct action Rex. Kadi-clear ta lang ang quarantine pass hindi ni siya transferable. For example, sa aga ikaw mausar pagkahapon na naman ang mausar pag uniform gid. Kung sino dira ang fix bala. Kung sinong may ngalan da amo lang na sa maka-authorize adlaw-adlaw. Correct action. Basta matapos ang 14 days. Hindi din siya 24 hours daw. So, ang butang din sa iyo ni Mayor Bing, 4 AM to 10 PM ang gin-alat or gin-designate nga time para pwede ka makagawa sa inyo sining mga panimalay. 18 years old pa sa action Rex. Wala naging butang ang 18 to 59 nga HPQ nga holder or HPQ okay, ang holder. Senior citizens kagang estudyante hindi naman kagwa gani subong. Correct action Rex. As long as capable ang makasarang bala action Rex rag may dala sang face mask. Amo gid lamang ini ang makagawa kay subong ang halos lang yung mga establishment sa so meaning kung mga 62 na kuya kag daw ka pagsik pa sa akon ma-face mask lang ko pwede ko ma-isuan quarantine pass. Okay, wala na age limit, wala na gin na limit sa 59 years old, 18 years old pasaka or legal age action Rex. As long na may ka sa home quarantine pass at may face mask, kay halos na nandun nga mga pharmacy kag supermarket, nag-implementa sang no face mask, no entry nga policy diri sa mga syudad sa Bacolod. So, tani bilang mga problema ni nga mga barangays, ning barangay officials na magtamod sini, hindi kay pilion pa nila tani. Inano man nga isaligta pa ni sa concern agencies tani nga kadamo nga sang gina-iskuher Manila subong gina kadtuan ka gina pangtalakay nga mga issues. 2 hours ago, Action Rex, nag-post po ng barangay Rosiri Distrito sa barangay Singkang Airport. Kaya darigin sila nga 40% na sang home quarantine pass ang out for distribution tugtog nga maubos. So, nabutang din niya sa nga post nga wait lang gid sa mga balay-balay kaya ang mga frontliners sila ini nga barangay kapitan na iya si Rosini Distrito sang barangay Singkang daw kanami iya si ano? Correct action Rex. Kung ako kasugod na sa iya ka panagtag? Yes, kasugod action Rex kay tugtog buwas nga adlaw Domingo amuli ang deadline gid sang deadline gid kay pagka 12 via midnight ya tatak na pagka Monday mo nga pizza 30 na iya. Dapat nga gawon gid sang mga kapitan nga kada purok nila may purok officials man sila mo lang na dapat itap nila purok president Nole, pila ka bilog imo da purok president mga pumuluyo sa purok mo da. Ling mo 60. At ara 60 ka kardo parang tagdayon to.
Pwede sa Purok Presidente Palabay, pwede man action direct sa mga homeowners association. Depende kung anong strategy ni Kapitan. Kung sa kanto man lang, ang mga BHW, mga barangay tanod, o ang BHs nila, pwede man i-mobilize. Sa Monto, kay ti barangay gito yung nagkadto. Mga kwambla, mga workers ang barangay. Kikadto ang gito kami isa-isa gito kabalay, gini isa-isa gid may home quarantine na kamuda pag silinggo ay ti ara. Ano dapat action Rex? Para at least bala makita man sang mga pumuluyo ng mga barangay personnel nagatrabaho, no? Ilabi na sa subong krisis nga ginapangatubang naton. Sa mga wala sige, thank you, Kap. Mga wala pa diadala. Nagkalain. So, wala pa dala sa home quarantine pa. So, maghulat-hulat lang. Kung hindi matabot, subong adlaw, tikot ka po nyo to si Kapitan or ipo. May ara pa buwas Hasta pa maggagabi na? Hasta pa 12 midnight pa? Hulat-hulat lang. Kaya maabot gina. Ang importante, stay at home kamo dira. Amo na. Mga update ang balita gikan sa Bacolod City Government Center ng action nyo. Action na dahil Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Gid. Aksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Las 12:57 ang aton oras, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Huwag siya galigatin natin sa meeting sa Association of Barangay Captains. Ti ano sa iya? Barangay Kagawad? Di ba sa Barangay Kagawad? Barangay Captains man ang siya malanggaling way katilaw atin natin sa meeting. Amo na pinagusto lang sa dapat disiplinahon na siya. Ari kay patawag tani sa DILG para mahusgahan siya. Kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City o kung sa special assignments. MBCCI abansing nga naghatag sa sweldo. Mayo pang MBCCI sa ilang mga empleyado bilang pagpanghanda sa enhanced community quarantine. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Hindi lang sa bulan sang Marso nga katapusan labing sweldo sang mga nagatrabaho sa idalong. Pati na Abril? Abril, hasta sa Abril 15 nga ayo nila nga mahatag na temprano sa mga empleyado nila ang sweldo. Wa ini iban Action Rex ang SSS nga mga kuan dapat wa kuno iban. Domo amo man sa aton ba? Thank you Gidis M. Thank you Gidis M. May sunod pala kuno Pero damo na gini mo yung MBCCI una bes ining sa dole nga gina-expect nila mamangkot pa sila to ni Mr. Kuanman ni Mr. Frank Carbon, Chief Executive Officer sang MBCCI kay wala sila kay balopa kung ano ginang kaundan sini nga masugdan man nila sa proseso para man sa benepisyo sa ilang mga empleyado. Kaya hindi si Mr. Frank Carbon una sila nga nagligad, nag-decide na kami na nga hatagan sila sa March nga advance ang 30 no nagligad pa nila gin proseso. Pero matapos kamayaras ng development kikan sa City Government of Bacolod nga mag-implement sang inan sa quarantine amuning desisyonan nila nga kung pwede advance lang ang pati sang April. At least ang ila tao kung mag-quarantine gin man may ara sila sang galaston in advance nga magkapamakal para sa next kag ti kinahanglan sa pamilya nila magamit sunod pa kay Carbon na galaom siya kag suportado nila ang lihok sa gobyerno lokal diri sa Bacolod bangod sunod sa iya mas maayong nga temprano pa ni maaway ang COVID-19 kag mapauntat kay sila kon maglawig pa ini pera balayo lang sila tinako ini nga epekto hindi lamang sa pangabuhian kundi sa ekonomiya gid sang Bacolod non sa pangkabilugan. Yari siya sa aton interview. Wala interpretations ni nga lagi how to do this. 5,000 pesos kuno ni nga ma-qualify sini. So how to qualify, that's one another story. In advance na mo na yung tapos bulan ng sweldo. Iniblang March 30, 31. Na wala deduction sa mga SSS, pag-ibig, PhilHealth, no?
kag wala deduction sa cash advances. At least may nakaptans lang na dako-dako para makapangumpra-umpra man sila bala, no? Nga biskan hindi sila magwa sila balay, may ara na sila nga pudyuton man. Pag-announce sila sa quarantine, ginayo pag ginamon, adi taga yung cash advances pagid for April 1 to 15 naman yung sweldo. Nga ako na lang para makapangumpra pagid, no? Nga hindi na bala mag-panic buying pagod ginagamo basi you'll never know. Amo itong inayo namon sa amon nga mga kuhan nga di advance ang sweldo, why deduction. Kaya kung daw ka kulang-kulang pagidutay, i-cash advance biskan 15 days lang da nga sweldo. Ang mga action Rex, no, ang adisyon karon sa MBCCI bilang kooperasyon man kag support sa ilang mga empleyado kag kooperasyon niya sa liyo kag ginimo sa lokal nga panguluan diri sa syudad sa Bacolod. Ang kaaksyon niya aksyon natay hupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Artay Hopon balita gikan sa special assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 2 ng aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa sugod sa Lunes, March 30, inyo na mabatian ang programa sa Action Hotline 7:45 until 9:30, no? Action Hotline sugod sa Monday 7:45 to 9:30 ang Action Hotline. Inyo na mabatian na sa bag-o nga time slot. Ang Action BBB from 11 o'clock to 1 o'clock sa udto. Temprano pa, las 11 sang aga, tubtubla una sang hapon. Ang Action Night Patrol ni Action Eric Magbanwa, 9 p.m. to 11 sa gabi, no? 9 o'clock sa gabi until 11 o'clock sa gabi, no? Amo na sa mga changes ta sumugod March 30 kay ang ibang nga mga dramas di gin kwantanay gin pastap bangod sang recording. Stop anay temporaryo. Amo lang ng mga changes namon sa pagpangalagad ta diri sa Action BBB. Sa Monday ha, las 11 na ta or las 11 ma-start na ang programa, no? Sang Action BBB. Ayos sa mga ka-aksyon ta dira na hodre kita ho, may TC para sa immunity booster ta. Alkaline base nga vitamin C, mga taong ginaubog, ginakataro, ginasipon dira, may TC ang katapat sina, no? Santon Plus Herbal Capsule, nagatunaw sa bukol-bukol sa aton sining lawas, ubag si Stomor Kagwayte, tunawon niya sini bangod sang sunod-sunod nga pagtumartad lawadlaw 1 or 2 capsules piho na parison ta ang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC sa pagtumar. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag mabakal man na online o kung di gani pa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sining Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation, ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay magkadali ha. May lang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, paringkin alon sa gay Warlito Nisya, kay Hons Raganigan. May lang pag-monitor Hons, linya daw
GEGO gid na say kapitan sa Tangob. GP Gropi Howard may lang pag-monitor Action Rex just like to commend sang amin barangay Cap diri sa Estefania, Kapitan Jerry Tingson. Organisado mayara na kami diriya. Thank you, Cap Jerry. Ayos, salamat gid Cap Jerry. May ato na kami ganito. Aladin Bigafria Salas sa inigaran niya, lalain mga kapitan kay hindi sila ka paobra ID. Si Mayor gid, gali ka. Paring Aladin Salas. Rona Paulmitan, may lang pag-monitor. Kay Princess Kate Montanio, ano ni siyang NBE Hars, quarantine pass Rex, ano ni siya man? Di ko kahangop, no? Camel Angila, may lang pag-monitor Pablito Baya, gapanagtag na ang singkang. O gani man. Inday Blasa, Action Rex, confirm lang please kung din ka gabot dito ka man maka-quarantine pass. Kung din ka nga balay Winston Ayan in really Dilar, may lang pag-monitor sa Pangasinan. Shirley Mandate, may lang pag-monitor. Shirley Mandate, may nga po Action Rex, mas labing maayo gid kuntani kung magpanghatag sina sa mga relief goods para sa pumuluyo, may ara gid nga diisis di upod sa barangay para sigurado gid nga mabaton ina sang kada pumuluyo kung pwede. Thank you. Galing kayang diseases dita, kulang gid personnel Amo na nga ginasalig na lang sa barangay bla. Manjo Arniho, may lang pag-monitor. Good PM, Action Rex, monitor lang kami di sa height sa barangay Estefania, kay gahulat pa kami sang quarantine pass ID. Kay Dulong Mani Captingson. Ako, taga Morsya, ang misis ko taga Estefania, pero ginistoryahan namon nga akon nga lan ibutang quarantine pass. Gani man. Kung dipindi man lang sa inyong mag-asawa mo. Pare ang Angelo Amaro, may lang pag-monitor. Little Cebuan, siling niya ipatanggal na si Caprex. Isa para sa tanan ang quarantine. Tublok Lawe, COVID-19 pwede ma-contain. Ang COVID-19 mas dinli. Kaya daw hindi iya ma-control. Action Rex, amugani man. Kay Bats Jonathan Fuentes, good noon Action Rex, grade ko lang misis ko si Melda nga sang Victorias nga always gid monitor sa Action Radio. Kay Shikina Grace Ortiga, Action Rex, paano kami yang nagarent sa Tangubman? Pwede lang gyapon kung ka mo garent, no? Sa importante, isa lang ka ID pass. Heaven, Lito Laxi Cross, may lang pag-monitor sa Banwas ang Morsya. Kay Carmila Locsin, Action Rex, kung bag-o lang ka nag-start sa Tangob, hindi kami matagaan ka quarantine pass. I think, ikantuin nyo lang bla sa Barangay Hall, no? Madam Elizabeth Sarita Fuentes, kasadya man naman, ay naku, good noon, Action Rex, paita oy, gani man. Nay Piker Swear, may lang pag-monitor Action Rex diri sa Purok Road, side Tangob. Ang gintagaan nila sang relief goods, ang lapit lang sa ila. Selected lang ang gintagaan. Pero ang Purok President naghakot kapin 20 kilos nga bugas kag isa ka plastic dra sa ila balay. Iya lang na tanan ipaubos siya mas hindi yaman sarangan bla. Kagi pa nagtagyaman, kung ako siya, pakaon, kung lang na sa iyatanan pamilya, may na kay may huya-uya man bla. Yalim Dugayo, palihogbi sa poblasyon Valladolid, nga kung hindi kaya ka-vote sa ina nga lugar, nga hindi ka pagatagan, quarantine pass ka barangay kapitan nila, ti paano kami yung bakal, ka mga needs namon kung bisan isa sa amon hindi hatagan quarantine pass kay tungod wala kami ga-vote amo na patakaran ninyo hindi niya pang politiko nga krisis liog kubi poblasyon Valladolid o taga poblasyon Valladolid gareklamo na ay hugid. Good PM Action Rex, monitor gid kami di Subong sa Ninas Rose Shopping kay Earl James Bucablo kay Toto Aldrin Limaco kamusta da siya okay lang?
Though may kuan pa man gura, gapitik-pitik pa man total dren. Hello, Axorex, bago lang ko naglabay sa Barangay Tabunan from Bacolod, Tula Castellana, ga-checkpoint ang mga tanod sa Tabunan. Gapangita sila travel pass, how? Abi ko, quarantine pass ang kinanglan. Nga travel pass yung Ay, ho. Analisa Bolivar, Selvino, mayong udto gayuhom lang ko sa mga mensahe ninyo. Pamilya Selvino dira sa Maaw kag pamilya Bolivar dira sa Ibi Magalona. Ayos. Rodora Syoko, Axorex mangkot lang ko pwede makabiyahe Bacolod to San Enrique, Dulong Bugas, makasulod pa babalik Bacolod. Ate, kung Bacolod ka nga area, pakita lang ID kag kung ano dang mga kuan mo da. Hindi pa man stricto. By Monday, lang taon to ni sa Monday, no? Judith Calves Pamposa, may lang pag-monitor iha. Judith Calves Pamposa. Sa kay Rachel Andres Alibio, ga-monitor sa Moises Padilla. Steven Montano, God bless everyone, siling ni Steven Montano. Style Antonio Kadayday, and Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Philip Lorente, and Ryan Alintano, good day, Axorex. Shout out lang ko sa Singkang Airport di gali makakuha relief goods kung hindi kaya butante di 3 years na kami di gaboard papulion pa kami sa Murcia. Ay, nano ini. Check lang liwat Ryan Alintano ang inyo mga barangay officials, no? Kay Jomari Formentera, Dino Alik, may lang pag-monitor, no? Ayos, sige, pakaronan taning iba na. Daligid lang mga kaaksyon. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Indeed.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 25 na nga oras kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office seguridad sang BCPO para sa Enhanced Community Quarantine planchado na. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright! Aksyon Rex, Kantong! Oh yes! Sili Parinono, Santono, ang bala sa Aksyon Rex kanugay sa Ugtas. Wala ko yung ugtas ginayuhuman ko pa gani na. Sili niya, ang heart ni Aksyon Rex, careful you kid. Hindi kayo mga salawayon, di lang kailog sa panukoy Ay, ari Aksyon Rex, so speaking of panukoy, total ako nang iman ni oportunidad. Ba, sige. Buwas ngadlaw, ang hatag kami community quarantine. Buwasaga? Tanan nga balay sa bilog nga panukoy tagaan namon isa-isa. Amo na yung mayo. Thank you gid kagawad sa imo report. Barangay di sa Bacolod, labi mo na no? Ano? Tanan nga pamilya sa bilog nga panukoy tagaan namon isa-isa ka home community quarantine. Thank you gid kagawad. Yes, correct. No problem. Amon nga salamat kay Kapitan Bibing Noble Amo nang sundon dapat sang iban nga mga barangay. Yes. Ang sa barangay Stefania Aksyon Eric subong sini sige na paragtag nila. Sila pilan lang guro ka porsyentong way matagtagan. Tinga mo Aksyon Rex kinakompleto ni Kapitan Bibing perma tanan-tanan mo 4,500 sa permahan niya mo. Ba grabe no. Tigi na tapos ni Aksyon Rex nga agaw igid cross sa gabi cross kagaw pulawan niya gid ni. Para boss sa aga na mga BSW house to house ni Aksyon Rex. Makadto kami sa kada balay. Managta kami isa ka home community quarantine. Kung may pamilya da sa sulod sa balay, kung pila ka bilog pamilya da, tagaan na mo na isa-isa pagid Aksyon Rex. Isa-isa pagid? Oo, isa-isa pagid ya. Grabe ba? Amo kami ni Aksyon Rex sa barangay Panukoy. Ti wala na dala pinotos? Man Aksyon Rex idungan namon boss. Ang panukoy pagid? Oo, idungan namon. Gamay mo lang nga kuana. Basta may gato pa lang. Community quarantine Aksyon Rex. Ti mayo ba? Oo, amon nga sorpresa boss amon pumuluyo Grabe no? May home quarantine ka na. May pilotos ka pa bisan jutay lang. Oo bisan paano makapiyan-piyan na pila kadlaw bla? Oo, gamay mo lang ni pero bilog man ng household Aksyon Rex sa bilog ka pa makabatong pilotos. Kanami gid. Palakpakan ka. 4,500 sa amon household. Tanan na sila makabaton, manggaranon ka man o kontigado. Ito yung may mga mani na daya sa panukoy, masayang dito lang na Aksyon Eric sa Piako Ate, pwede na sila. Pwede na ya. Basta kami Aksyon Rex way kami pili, manggaranon ka man komplikado, tagaan kagin namon. Amo kami na sa Aksyon Rex. Okay. Okay, salamat. Thank you, Gid. Ayo di purma. Avansi nga. Mayo, Gid. At least, amo nang dapat sundon. Kaya hindi niya politika mo, hindi niya eleksyon. Away na yun sa amon niya politika, bisan di ka pa yung partido, kag partida ya. Kay ang amo nga sa isang krisis Aksyon Rex, way na niya politika. Way na niya. Bisan na pumuyo konsensya din niya politika kung di ka man gabuto nga malparahay sa kalibutan importante may ara ka home importante nga ara ka sa barangay natuunan kag ka naga-star bisan din ka pangamalparahi da iya gabuto. Oo, mo na yung taning dapat sundon sa kapitan. Hindi kay kung kay mo yung voters ID, hindi ka patagaan, hindi na pwede. Ano na yung mga voters ID pa yung gina-required niya sa imo. Pwede lang na bisan nga anong ID da is kag kung ano da PhilHealth nano pa na dang mga ID cards ninyo nga pwede mga voters ID gid ang pagitaon. Kani man bisan hindi ka taga barangay Tangop ko dito kag star sa barangay 2 kon ang imo yang boarding house sa barangay Tangop may isog ang kapitan. At least dapat galing kay ti halos kalabanan nga mga ambot ko may mga barangay officials pa din sa Bacolod nga amo sina sa barangay kapitan sang Tangop ba? Pilili onas la guro Aksyon Rex.
Pililion na Maisip man sila. nagtudlo mo kung Galagiti. sino sa nawayon. Gagmay man lang mga barangay nila, pero ano mo nabi, kaya mo nang ilang kinaiya, dapat pang disiplinahon sila, sa 888 ni sila matupa. Oo, gani man. Oo, dapat Ma'am ikuha ni sila. Julie Hamandre, bla sa Kabangkalan. Oo. Siya ti may ara man tada. Ko ti ara mami. Para ikadto lang personal. Ayun, di purma. Kung may sakyan ka pa. Kamaman ko si Engineer Nonoy Garunan kasi Ma'am Julie Hamandre. May ti may ara tada. Ko may ara. May ara engineer Oo, kadto lang siya. Basta, kuan may ara gid na. Oo, isang gabay lang basta may ara. 2 ka kilo, okay na na. Ha? Bisan 2 ka kilo. Okay na Axorex. Dako na nga bagay, 2 ka Oo, kilo. Hindi ka na mangita pa sa damo. Hindi naman. Kung ikaw isang tagaan, damo-damo o daan. Gani man. Ari man mga tao na kung sa tagaan mo kung kisa. Tagaan mo kung kisa, mareklamo pa niyo. Tiwag ginitin na pa. Ay, kala. Ay na, ano nga. Mangayo pati na pa, ha? May kapimot na pa nga. Ano? Ginawa Ano? ka ba kuhan budget sa barangay para makaigo ka ng tanong na tagaan. Mga kapimot na pa. Ano matyagan nila? Eleksyon? Ano matyagan Ay, may mga nila? tao gida Eleksyon? nga, hindi gida mayo, no? Mayara gid ah. Ah? Mayara gid. Budlay gida pilingon, Axorex, no? Budlay gid. Oo. Ti May may second, actually may second round pa ng pagtaganay, namo niya. mayara pa? Oo, wala bot ang una nga pagtaganay, boss ka matabo. Oo. May second round pa na. Ba, ti mayo gid. Oo, Amo man sa makamit na ginahimo sang taga barangay Robles to kay Kapchad kag kay Kagawad Jofred sa Pantabla. Gani, man mo mga maayo man na mga barangay official na. Oo. Sinanghilin ko rin, maayo man o. Si? Nanghilin ba ka ako? Ati San Enrique na saya. Sige, may ara to na. Nag-text sa mo? Oo, sining niya, may ara to. Dali ko tato na kay Axorex, so katuloy lang to. Oo Katuloy lang. Katuloy si Axorex. Kag magpangamuyo. Ayun, di purma. Di okay lang. Oo. Okay lang. O, tiyan mo na, sa mga pumuluyo sa barangay Panukoy, kapabalol si Kapitan Bibing Noble. Oo. Buwas ang amon nga ipanagtag nga home community quarantine. Kadungan sang bulig sang Ti barangay Panukoy. kaya nyo na hasta 12 midnight? Ay, kaya namon ni Axorex, ay kami kinakapoy basta bululigan. Sa bagay. Lain lang kuway kasang ibuligan. Damo mga workers nyo na. Ay, amon nga mga BHWD. Ay, puwerte kapisan Axorex. Mayo gid no? Huwag kami yung problema rin sa mga BHW ramon niya. Mayo taning magamon lang ng tanan nga barangay officials. Kay way kabla problema ho, way kaulugtasan no? Kape bagay ko lara si Kagawad Peter Maymay Noble. Asos, kasumpit lang. Oo, pwede pa mabulad. Bulad? Kaya kasumpit lang. Ayun, di purma. Nagla. Ote, sige. Boss, sugod ng barangay Panukoy panagtag. Sa isa ka pamilya, isa lang. Pero may sobra na sila. May sobra kami ng sobra namon, iatag namon na sa per family. Nan. Wala labot sa kada household, matag kami kanami, no? home community quarantine sa kada pamilya, pagid ko may pamilya sa isa pagid kabalay da. Gali ka? Oh, yes. Ba, amo na kinalain, amo niya sa ibang nga barangay, Axorex. Ba, masaylo kami da. Ayun, di purma. Ang tanong na tagatangog ko Axorex nga nagmuno sa akon, nga masaylo kami na sa barangay Panukoy, kaya dumayaw sistema na sa inyo panaragan. Kung pwede man. Masaylo sila? Masaylo ko sila sa barangay Panukoy, sa post-tangob sa Vistar. Gali? Oo, masaylo sila. Kung sige, kaya diyahan ta. Ano? Si Tawioga pangayo number ni nang Helen bakaw ko ba si mateksan mo sa sang number ya? Ati way problema muna na. Tawi ba kita da? Ara. Idalayan lang ko kay nang Helen bakaw ko. Tama na boss, kung yung announcement na Axorex ha. Ayos. Boss, pinagtag kami home community quarantine sa tanan nga pumuluyo sa barangay Panukoy. Kag jutay nga bulig halin sa barangay Panukoy nga official Axorex. Good. Te ano ring seguridad sang BCPO ya? At yung seguridad sang BCPO, ti managtag man sila buwas, no? Ay, di ko managtag. Magwagwa sila. Plansado na. Plansado na, Axorex ha. Ang security ngayon mo sa Bacolod City Police Office sa Lunes nga adlaw kay siling ni Colonel Henry Binyas. Wala po di ba sang mga border control nga ginapatagal nila ang mga ginatawag na check-up operation sa inner center sa Bacolod, sa Butchilingon City proper sa Bacolod. Makakandak ba sila checkpoint action Rex kag may mga patrol car nga magarubing sa tanan nga mga barangay nga ilang sakupan para nga pangtakpon ining mga pasaway nga way gyapon nagasunod
sa sining enhanced community quarantine nga matabo sa Lunes nga daw Action Rex. Sining ni Colonel Binyas nga ang mga salawayon ti aristoho nila na ibutaw nila sa custodial facilities ang police station concern, or if not, basi may mga barangay dira nga makahatag man sa lugar sa diin ibutangan sa sining mga ginapandakop nga nagabayular sining executive order nga ipapanaog sa ato sining alkalde. While labo sila Action Rex may 87 man ka PNP personnel kag deputize ng LTO, magabulig mo sila sa Lunes sa pagpanakop sa mga pasaway nga nagabiyahe gyapon nga mga salakyan diri sa syudad sang Bacolod. May aside sa mga border checkpoints naton or check-up points, may mga checkpoints kita sa inner portion sa city. May mga strategic locations kita nga in-identify. Then may tawag diri, may deployment kita nga mga sweeper or mga patrol cars nga maglibot-libot kada barangay or kung sa din ang mga areas nga wala nagasunod sa executive order. Paano tani sir ma-handle ang mga pasaway nga tao bala sa part sa aton nga law enforcement? Ang kung ginato, kung di kita magpati, wala kita sa mahimo kung di nga kuan sila nga aristo naton sila or tawag diri dalo naton sila sa police station naton or sa areas nga i-designate naton para sa temporary nila kuan nga custody, like mga barangay din. Para nga kuan ma-edukar gid sila ba. Kung may Action Rex poso sa palayagan ni Police Colonel Henry Binyas ang Bacolod City Director sa interview sa Action Radio ang utini sa papanghanda nila sa Lunes kadlaw nga ipatuman ang enhancement community quarantine. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, oras sa aksyon, Action Eric Magbanwa report sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Eric Magbanwa, kantuan tang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Skeletal workforce sa Kapitolyo umpisa sa Lunes, planchado na. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, umpisa sa mabot nga Lunes, mabatsagan man ang matawag nga sitwasyon sa mga talatapan nga gobyerno provincial sa Bugos nga Negros Occidental bangod ipatuman ang ginatawag nga skeletal workforce ang ginatawag man nga work from home nga scheme. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nakapadala na sang listahan ang tagsa ka mga department kag division heads. Amaning listahan diri kina plaster nakandayasin nga mga empleyado nila ang magtrabaho kita sa Kapitolyo kung sino ang magtrabaho sa puloyan. O ining ginapili nga magtrabaho sila sa nga balay kuning mga empleyado nga mayara sa ginabatsyag nga balatian o kung masakit, may respiratory infection, may ara sang ginabatsyag sa korason, kag ining mga diabetic ngati sa report amo ni ang prone o kung nadali nga tapikan siring makamamatay subong COVID-19. Ari sa Attorney Diaz. Rally naton tanan nga mga empleyado sa Kapitol nga magbulig anay put everything in place, the food, the medicines, medical equipment, pangplastaron anay tanan. Skeletal force, you can work from home, especially those who are mga senior citizens, may ara sakit sa corazon, may ara sakit sa baga, or mga diabetic, no? They are susceptible to all these kinds of basta mo na ng high risk ka, work from home kagid.
Again, we are ensuring man no nga ang gobyerno ari hindi man kamo pagpabayaan nga bala na lang kamo da sa inyo lawas. So we're trying to put some order in everything, no? Kabay pa nga mag-work man yung plano ni Go kag sa ato ng mga local officials, no? Mga mayors ta. Mula na order lang kita kag patient lang anay kita, no? Kag medyo pangamuyo gid, no? Kay dako ang atong problema nga sululbaron. Together, no? Ang atiyog na Atty. Diaz, gikan sa Kapitolyo Provincial, ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hanuaya, una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Para sa mga ka-aksyon tadera, makarelax ang paminsaron tawala nagakurog-kurog ang lawas na kagindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid Santon Plaza Herbal Soap, pampakinis, pampaputi sang aton nga kutis. Nagakakas punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya. Ang baho nga ilog kag maitom nga ilog na papution niya sina. Tungod sa Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon kag Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawa kag ang likod ta dira. I-massage lang portion sina. Tapos banyusan ta sang Santon Plus Herbal Oil kakas ang gidabatsyag ta sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani, Kalusugan Yan Facebook page. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Standard Time, 1:48 ang aton oras. Siya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pawakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagadugang man supply sa mga kakulangan sa mga vitamins kag minerals, katulad sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, calcium, magnesium, potassium, zinc, kag iban pa. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. I-quality products sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Para sa dugang sinihibalo, text or mag-call sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Kag salang mabakal ang Evergreen Herbal Capsule sa mga masunod sa siyudad sa Escalante Zainin Drug Store, Escalante Public o Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market, sa 978 Pharmacy sa siyudad sang Sagay kag siyudad sang Cadiz, Our Lady of Pilar Drug Store sa Cadiz, sa Saint Veronica Drug Store. Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita. Kita-kits kita sa Monday, ha? Diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB sa sa bagong time slot, 11:15 to 1 o'clock. Sige, salamat gid mga kaaksyon. Sa ngalan ni Okon sa sining nga bahin, nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life o pod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.